Мин аатым Степанова Емельяновна, мин 6 саастаахпын, мин Кэнчээри уһуйаана иитиллээччитэ, хоһоон истиҥ эрэ доҕоттор Истиҥ эрэ доҕоттоор, ити күүрэн ньиргиэри, ийэбит Лена долгуннарга иһилиннэ үөрүү музыката, ардах былыта ааҕан, аалай маҕан күммүт алырыччы көрдө, кыһыл көмүс киистэннээн, кыламаннар аайы кылбаарыччы тутта, кыайыыбыт үөрүүтэ кыыс дьахтар буолан Ыһыахпыт күөх түһүлгэтигэр ымайа күллэ чороонноох кымыстарга тоно көһүннэ: «Истиҥ эрэ, доҕоттоор, ити күүрэн ньиргиэри ийэбит Лена долгуннарга иһилиннэ бөрүү музыката».